Ikan lele adalah salah satu spesies ikan berkumis yang populer di kalangan pecinta ikan hias maupun warung pecel lele. Mereka memiliki ciri tubuh lentur dan licin yang dapat hidup dalam kondisi lingkungan yang ekstrim. Umumnya, ikan lele memiliki tubuh yang kecil ketika kita membelinya di pasar ikan, namun terdapat juga spesies ikan lele yang memiliki tubuh tidak wajar bahkan melebihi tubuh manusia. Berikut ini kita akan membahas spesies ikan lele terbesar yang ada di dunia. Satu, Giant Mekong Catfish. Ada banyak sekali jenis ikan lele besar yang dikenal. Namun Giant Mekong Catfish merupakan ikan lele terbesar ketiga di dunia. Makhluk ini memiliki tubuh berwarna putih keabu-abuan dengan mata yang menunduk ke bawah. Lele Mekong pernah terdaftar di Guinness World Record sebagai ikan air tawar terbesar di dunia. Dalam kurun waktu 6 tahun saja, lele Mekong dapat tumbuh mencapai 2 meter dengan bobot sekitar 150 sampai 200 kg. Nelayan di Thailand Utara pernah menangkap ikan lele raksasa tersebut di Sungai Mekong, dengan panjang mencapai 2,7 meter yang setara dengan beruang grizzly. Beratnya pun tidak main-main, yakni 293 kg, menjadikan ikan lele ini sebagai ikan air tawar terbesar yang pernah tercatat pada tahun 2005 silam. 2. Whales Catfish. Whales Catfish merupakan ikan lele yang dapat ditemukan di benua Eropa pada bagian tengah, selatan, dan timur. Ikan ini biasanya hidup di danau-danau besar dan sungai dengan air yang mengalir lambat, memiliki mulut yang besar di mana whales catfish dapat memakan apa saja yang ada di hadapannya. Namun yang sering sekali dimakan adalah burung yang sedang minum di tepi sungai. Pada tahun 2015 di Delta del Po, lebih tepatnya di negara Italia, whales catfish terbesar yang pernah tercatat berukuran panjang sekitar 2,67 meter dengan berat mencapai 127 kg. Rumor mengatakan bahwa lele ini dapat tumbuh lebih besar lagi sekitar 5 meter dan berat maksimalnya mencapai 300 kg. Sayangnya sangat sulit menemukan ikan lele sebesar itu pada zaman sekarang. 3. Red-tailed Catfish. Red-tailed Catfish adalah spesies ikan air tawar yang berasal dari Sungai Amazon dan Orinoco di Amerika Selatan. Ikan lele ini termasuk dalam jenis Pimelodida, yaitu ikan lele yang memiliki kumis panjang. Red-tail memiliki ciri tubuh besar dengan kepala dan ekor yang lebar. Yang menonjol dari ikan ini adalah warna merah pada ekornya, membuatnya diberi julukan lele ekor merah. Pada perdagangan ikan hias, seringkali kita melihat ikan lele ini dijual dengan ukuran yang masih bayi. Namun nyatanya ikan red-tail dapat tumbuh mencapai 180 cm dengan bobot 80 kg. Pada tahun 2010, Gilberto Fernandez menangkap ikan lele besar ini berukuran 1,4 meter dengan berat 56 kg. Tampilan punggungnya berwarna coklat serta ekornya berwarna oranye merah. 4.
Gunns catfish. Bagarius yearly adalah salah satu monster ikan air tawar yang mendiami sungai-sungai di Asia Selatan, termasuk Nepal, India, dan Pakistan. Namanya menjadi terkenal setelah insiden pada tahun 2008 di Sungai Kali Gandari di Nepal, di mana seekor Gunns catfish diyakini menyerang dan mewastetkan seorang warga asal Inggris. Selain di India, ikan ini juga bisa ditemukan di Asia Tenggara, tepatnya di Sungai Mekong dan beberapa wilayah perairan di Sumatera dan Kalimantan. Gunns catfish memiliki tubuh berwarna coklat kehitaman serta dipenuhi oleh bercak gelap yang tersebar di seluruh tubuhnya. Pada bagian mulut terdapat gigi-gigi yang tajam. Ikan lele ini dapat tumbuh mencapai 2 meter dengan berat hingga 90 kg. Namun pada acara Warrior Fish dari National Geographic mencatat, rekor ikan lele besar ini pernah ditangkap dengan bobot 75 kg dan panjangnya sekitar 1,57 meter di Sungai Ramganga tahun 2009. Lima, piraiba. Yang terakhir dari daftar ini merupakan spesies ikan lele besar yang dapat ditemukan di Amerika Selatan, tepatnya di cekungan Sungai Amazon dan Orinoco. Habitatnya berada pada air tawar dan air payau. Banyak dari pecinta ikan hias predator memelihara jenis ikan lele yang satu ini, meskipun ukurannya yang masih kecil. Ikan piraiba dapat tumbuh mencapai 3,6 meter dengan berat sekitar 200 kg. Jadi kalian harus menyiapkan akuarium yang besar untuk memeliharanya. Rekor terbesar yang pernah ditangkap yakni ukuran panjang 2 meter dan beratnya sekitar 155 kg. Ikan ini ditangkap pada perairan Rio Salimus pada tahun 2009. Oleh seorang pemancing asal Brazil bernama Jorge Masulo de Aguiar. Itulah tadi jenis ikan lele terbesar yang pernah ada di dunia. Jangan lupa untuk subscribe, like dan nyalakan notifikasinya. Untuk request bisa langsung komen atau kunjungi Instagram kami di Jajan Ikan Hias. Sampai jumpa di video selanjutnya. Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite. They feeling I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough time. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you come